Helo bawb, a chroeso i'r dosbarth Cymraeg arall. Arhoswch lle ydych chi, achos mae yna waith cartra i chi ar y diwedd. Be sgennon ni heddiw? Dydi o ddim wedi deud. Be da ni'n ddeud? Diom di deu. Diom di deu. Ydy Siôn yn dod heddiw? Diom di deu. Dydw i ddim yn gwybod. Be da ni'n ddeud? Dwi'n bo. Dwi'n bo. Ydy Siân yn dod heddiw? Dwi'n bo. Be nesa? Hanner awr wedi. Be da ni'n ddeud? Handi. Handi 5. Handi 6. Faint o gloch di? Handi 4. Ych gwaith cartra chi heddiw ydy hwn. Sgwennwch mewn Cymraeg go iawn. Be ydy hwn? Swn i'm yn ei. Swn i'm yn ei. Diolch am wylio y dosbarth Cymraeg arall. Welai chi tro nesa.